Уруйдуу. Бүлүү куорат Хомустаах эбэтин үрдүгэр аламай күн маҥнайгы сыламынан күн көрсүү сиэрэ-туома ыытыллан, ыраахтан-чугастан кэлбит ыалдьыттар кэлэр икки күҥҥэ күүс-уох ылыннылар. Урааҥхай саха улуу олоҥхото уруйдана турдун! Онтон дьэ өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ыһыаҕа арыллыытын туоһута Ытык Дуоҕа Тойон түһүлгэҕэ анньыллынна. Үйэлэр уҥуордарыттан урааҥхай саха олоҕун-дьаһаҕын үгэһин күн бүгүҥҥэ дылы илдьэн кэлбит айымньыта Улуу Олоҥхо ыһыаҕын арыллыытын сиэрэ-туома бу курдук барыллаах ааста. Ытык Бүлүү сирэ дойдута олоҥхо уутуйан үөскээбит түөлбэтинэн буолар Сэмэн Каратаев, Дэгэйэр, Кыргыдай Дэгэдэс, онтон да атын Уллукаан олоҥхоһутарбыт бу манна үөскээн төрөөн ааспыттара. Билигин бу туос ураһа таһыгар ыраахтан-чугастан кэлбит олоҥхоһуттарбыт күрэхтэрэ саҕаланна. Ыһыах арыллыытын салгын кутунан алҕаабыт Бүлүү олоҥхоһута Сэмэн Уйбаныап мустубут дьоҥҥо бэйэтэ суруйбут Киис Бэргэн бухатыыр олоҥхотун туойда. Айыллыбыт айымньы эдэр көлүөнэҕэ ананан сурулунна диэн аҕыс үһүс хаарын ылларбыт норуот ырыаһыта кэпсээтэ. Төһө кыаҕым баарынан кытта сылдьабын. Уонна оҕолорбор, ыччаттарбар диэн анаан диэбит курдук олоҥхо суруйбутум. Ол олоҥхобун түөрт сыл мэлдьи толордум. Ийэ олоҥхоһуттартан ураты икки түүн, үс күн устата оҕолор, эдэр ыччат улуу эпоһы толордулар. Холобура, Уус Алдан эдэр олоҥхоһуттара Николай Москвитин Хаан Дьаргыстайын күн тахсыытын кытары ситимнээн сарсыарда үс чаас саҕана мустубут дьоҥҥо туойдулар. Олоҥхо диэн мин санаабар биһиги бу сахалар бэйэбит фольклор көрүҥүттэн саамай үрдүк саамай үрдүк туохпут буолар, көрүммүт буолар. Маны тэҥэ Олоҥхо өрөгөйүн бырааһынньыгар оһуохай этээччилэргэ, сахалыы таҥаска, тимир уустарыгар, онтон да атын төрүт культураны тарҕатааччыларга уопсайа 19 өрөспүүбүлүкэ таһымнаах күрэхтэр буолан аастылар. Олоҥхо ыһыаҕа Саха сирин уустарын барытын муста, ол курдук билигин манна тимир уһаарааччылара тутатына хомус тылын чочуйууга күрэхтэһэ олороллор. Маныаха икки күн устата саха төрүт оонньууларыгар оҕунан ытыыга, хапсаҕайга, мас тардыһыытыгар тыҥааһыннаах киирсиилэр спорду сэҥээрээччилэри долгутуохтарын долгуттулар. Манна даҕатан эттэххэ, тэрийээччилэр да, улуус бэрэстэбиитэллэрэ бэлиэтээбиттэринэн, ыһыах үгүс киһини түмэ тарта. Балтараа тыһыынча курдук киһи открытие кыттыыны ылла. Вот итиннэ ылыллыбыт былааннар сценарий толору туолла диэн этиэхпин наада. Онтон киһи үөрэрэ диэн буолар бу арыллыытын туох да үрдэ элбэх киһи ыалдьыт кэлэн көрдө, иһиттэ. Хомустаах эбэ тойон түһүлгэтигэр удьуор олоҥхоһуттар, чаҕылхай тойуксуттар, күүстээх бөҕөстөр, уопсайа 15-тэн тахса тыһыынча киһи ыраахтан-чугастан ыалдьыттаата. Онтон Ытык Дуоҕа кэлэр ыһыах хаһаайыныгар Алдан улууһугар туттарылынна. Анастасия Добрянцева, Ларион Федоров, Бүлүү улууһа, Вести.